Bwydydd sy'n leso bobl sy'n mynd trwy'r menopos di'r pwnc heddiw yma. Felly, pan ti'n trafod y pwnc yna, be di'r bwydydd ti'n feddwl amdan? Wel, bwydydd sy'n iachus i fod yn hollol onest. Lot yn nhw yn bwydydd llysieuol. Gweud ni, maen nhw'n addas ar gyfer unrhyw un. Ond heddi, nawr, enghraifft, ni'n defnyddio'r butternut squash, gallech chi ddefnyddio taten, felys. Mae'r bwydydd oren, beth maen nhw'n galw'n anti-inflammatory. Yn amal iawn, wrth bod menywod yn mynd yn hynach, maen nhw'n teimlo'n bach fwy stiff, a pawb yn gallu teimlo'n stiff. A mae pethach fel hyn yn dda i'r corff. Felly mae'n reol, lle ddim reol. Os di'n oren, mae yna anti-inflammatory o fewn y bwydyn efo reol. I ryw raddau, turmeric, fel y daten felys, yr butternut squash, unrhyw bwmpen. Odi, ar y cyfan, mae yna dueddiad i fod yn y categori yna. Ie, achos mae'n gyfnod ar hyn o bryd i godi sylw at y menopos yn diwedd problemau all godi, felly mae'n amserol iawn bod ni'n gwneud. Odi, a mae'n dymhorol, achos mae'r rhain wrth gwrs yn ei tymor beth bynnag. Yn ffefryn ni fanna Crown Prince, mae gyda ni yr Turk's Turban, y Curie, beth yw o'n Munchkin, so maen nhw gyd yn gallu cael eu bwyta. Bod nhw'n cael eu prynu'r plant yn yma iawn, maen nhw gyd yn gallu cael eu bwyta. Yn ei syni bod allan gwrs y penwythnos, cymaint o bobl bod allan yn pigo pwmpenni yn barod mewn caeau. Ie, fi'n gwybod. A gymaint o bobl hefyd wedi rhoi goleadau ar y tŷ. Ie. Yn barod, mae'n mynd fel dolyg yn diwy. Reit, lle ti'n dechrau dy Lisa? I ddechrau'r broses, fi wedi pilo a clai y butternut squash, ond fel wedys i, allai fe fod unrhyw un o'r pwmpenni yma, os tybeth sydd gyda chi. A fi jyst wedi dod i bach o olew dros y top yna, fi'n ddod i bach o halen, falle, a bach o pybyr, a ni'n mynd i rostio hwnna. Mae hwnna'n tynnu'r dŵr mas ohono fe, mae'n ein nhw mwy melys, mae'n mynd tyn bach yn fwy concentrated, a mae fe'n wedyn hefyd yn gwneud y broses coginio tamed yn gynt. Mae hwnna yn cael mewn. Wedyn, fan hyn, fi wedi dechrau ffrio yn barod cyfuniad o winwnsyn, moron a seleri. Cyfuniad clasig Ffrengig yw hwnna ei greu saws, stoc neu sail i unrhyw sort of, dish fel hyn. A mae hwnna wedi cael ei ffrio yn isel gyda bach o olew a bach o fenyn. Mae menyn yn rhoi blas. A beth ni'n neud fan yna, rhyw carameleiddio'r winwnsyn i dynnu'r siwgr naturiol yna mas. Y to mae hwnna'n rhoi melystra mewn yn y dish. Ac wrth gwrs mae blas y moron ac yn y blaen yn mynd i fod dim lliwio, just yn isel. Ie, just falle 15 munud falle i gyd, just i goginio nhw'n slow fach. Wedyn, dwi'n mynd i ddod i rosemary mewn. Mae'r swp yma rhywfaint yn debyg i minestrone. Oherwydd beth ni hefyd yn defnyddio yw pasta. So mae orzo fan hyn, sef y darnau llia gyd o basta sydd gyda. Mae fel reis. Fel westyn nhw, orzo. So pasta bach. Chi'n gallu gwneud orzotto, sef risotto, ond gyda orzo. Ie, rhywbeth tebyg. Bydd unrhyw pasta wneud y tro, de? Neith, a na gyd sydd gyda fi fan hyn yw spaghetti arferol. Chi'n gallu torri'r darnau spaghetti yn darnau bach, sy'n rhaid wrth gwrs. Lle chi ddod i macaroni mewn. Mae jyst yn rhoi bach o carbohydrate mewn yn y pryd fel yna. So, rhwng ni hynna mewn. Wedyn, bach o arlleg. Dwi ddim yn dod i'r garlleg reit ar y dechrau, achos wrth gwrs chi'n gallu llosgi garlleg yn rhoi rhwydd iawn. Dwi'n teddu'n hyn ar gyfer da. Mae'n mynd yn ddi, a wedyn mae'n mynd yn chwerw. Felly dim y garlleg yn syth. A siwrne, mae hwnna'n dechrau coginio. Fi'n mynd trwy'r cyfan fan hyn nawr. Fi wedi dod i popeth mewn heblaw am siwrne mae popeth wedi meddalu tin o tomatos. A fi'n mynd i ddod i rhyw cwpaned o stoc. Mae'n gyda fi fach o stoc fan hyn. Fi'n dod i fe yn y tin i ddechrau gyda, mwyn ti'n gael y gyd mas o fe? Ie, sydd ddim eisiau gwastraffu dim. Lle bydden ni heb tiniau tomatos? O, paison. Mae'n mor handi. O, mae'n handi, ydyn. A mae hwnna wedyn yn mynd i fydferwi, bach fwy o stoc mewn fyna, am ryw 15 munud tan bod yr orzo neu unrhyw basta sydd gyda chi wedi coginio. So wedyn, ar ôl ryw 15 munud, newn ni troi rhain drosto. Mae gyda fi un fan hyn, a fi wedi dechrau dod i ddiwedd hwn, fel bod chi'n gallu blasu hefyd. Os ydw yn sychu mas yn y 15 munud yna, ychwanegwch tymau bach mwy o stoc. Mae hwnna ddigon rhwydd. Wedyn, mae gyda fi yr cyfolo nero, ddod â'i hwnna mewn i ddechrau coginio trwyddo. Does dim eisiau llawer o goginio arno fe. Mae'n rhoi lliw hyfryd. Cabbage neu kale neu rhywbeth yn neud y tro fan yna? Ie, unrhyw beth fel yna, ond fi'n meddwl rhai mor bert. A beth ni'n neud, dyn ni ddim yn dod i'r coesyn yna mewn, ni jyst yn rhwygo y deilen wrth y darn caled, a wedyn jyst torri hwn lan yn stribedi bach fel yna. Bydd e'n wir, ti'n iwso kale neu cabbage, so ti'n tynnu'r bonyn mas bob tro, fel bod ti dim ond yn defnyddio'r dail? Ie, achos mae'n mynd i fod yn galed. A wedyn iawn, dydi? Ie, odi. Bydde Swiss chard hefyd yn hyfryd yn hwn. A wedyn fi jyst yn checio fan hyn ar bod popeth mewn gyda fi. Ffa. So fi'n dod i canelini, gallech chi ddod i, beth sydd gyda fi fyna, butterbean, yw rhain. Mae canelini gyda chi unrhyw... Ie. A mae hwnna to yn rhoi tipyn o brotein. Mae ffa fel rheol, mae'r protein mewn ffa, does sy'n angen reidio mewn rhan fwyaf o brydan i berson.
A mae'n rhoi ffibr ychwanegol hefyd. Reit, Felly, na gyd dwi'n ocê. mynd i wneud wedyn, siwrne i fi'n yn gyffwrddus bod yr cêl wedi coginio, tra bod fi'n cofio, fi licio bach o gic, felly fi'n mynd i ddod i bach o chili ar y top hefyd. So, dafneb bach fan'na, a wedyn ni jyst yn mynd i weini hwn mewn Felly ti'n bowlen. rhoi unrhyw lysiau ti'n lico mewn, ti'n gwybod os i ti, os oes da ti lot o Ond ma' rei domatos, eitha gweda dros ti, ben, ti'n does? gofod i... Ie, weithiau, de. Yn Ti'n bendant. mos, ti bethau... A mewn fan hyn, sori, fi wedi gwneud bach o fest fan hyn, mewn fan hyn, fi hefyd wedi dod i bach o papur, achos oedd rhai wedi coginio'n barod gyda fi. Gathryna fi mewn, unrhyw tomatos bach, y cherry tomatos, torri nhw'n hanner, i dod i nhw mewn. Dwi'n un am brynu tomatos ffres, a dyn, allan rhedeg allan o ddifnydd yn nhw, de. Ie. A wedyn, bach o parmesan dros y top. Mae'n eich i gyfadde bod hwnna yn disgwyl ble O, mae'r ma' llwy hwnna'n gyda neis. fi. Mae'n hydrefol, mae'n twymo chi. Ti'n ma be, mae blas iach arno fe. Oes. Ti'n ma... Ond blas da. Ti'n gwybod yn ei lles i ti. Ie, yn union. blas da iawn. O, so dos, mae'n neis. Mae fath o reis yn ei gresu chdi'n ei geiau, ydi, so ar noson Just a oed. bit. A ti'n meddwl nawr am bethau diwedd y mis, ti'n ma cael yn geia, mae'n os yn tan gwell just a peth. O, Berffeth. llon crochan. Ydyw e?